Моаршал да шуга, хьамсара телехьежархой, кердача хоамий выпуск я эфире. Тахан шун теркамга. Республике цхьацца йолча юрташка социальни объекташ хьалъярца дувзаденна хаттараш деш хилар тахан мехкда болча дӀайихьача кхетаче. Ший вахар дӀаделлар цо дукхача наьха моаршо лораяра духьа. Кхоана 25 шу дус Россе хьалхара турпал Асланнаькъан Сулумбик вайца воаца. Спорта доламаш совдаха бахьан. Бокс оала спорт кхы а дегӀайоалаяьр ГӀалгӀай мехка. Республика доазон тӀа социальни объекташ хьалъярца дувзаденна хаттараш доашхаш кхетаче дӀайихьар тахан мехкда волча. Евкурнаькъан Юнус-Бека белгал ма даккхара, цу дехтара къахьегам дӀаболабалалехь гӀишлон белхий боарамашта къаьстта терко е еза. Цул совгӀа лархӀа еза шахьар яле а, юрт яле а цу метте бахача наьха социально-демографически структура. Иштта кхыдола бахьанаш а теркамга даха деза. Мехкдас яхачох, массехк социальни объекташ я цхьацца йолча юрташка. Масал оттаеш белгалъяьхар цо Яндаре, ГӀажара-Юрте. ХӀаьта СурхотӀа, ГӀазикой, Аьрште йолча юрташка уж йолаш яц. Из хьал укх шера хувца деза, аьлар региона кулгалхочо. Пырлиево построено что-то, Барсуки что-то построено, Далаково есть, Канзашево есть, Экажево есть, Али-Юрт есть, Гази-Юрт ничего, Сурхахи ничего, Яндаре детский сад, школа одна, вторая и ФОК. То есть Яндаре четыре объекта построено. Вы опять планируете детский сад, школу и дом культуры. Вот здесь вопрос. Обосновать, почему вы туда даёте ещё, когда у нас вообще ноль в Гази-Юрте и ноль, вообще ноль в Сурхахах. Всё понял. В чём проблема? То есть здесь надо обосновать людям. Потому что завтра на сходе, когда тебе вопрос они зададут, у нас не будет ответа, почему так сделано. Вот так надо все пройти. Почему такая ситуация? Я пояснительные записки, как Варштах ноль, Берд-Юрт ноль. Разберись, как председатель правительства, и твои вице-премьеры должны по этим вопросам докладывать. Основной акцент глава республики уделил на то, что планируемые объекты в 17-м году по федеральным, по нашим программам по строительству, чтобы каждый населённый пункт, ни один населённый пункт не остался в соответствии, чтобы там был построен социальные объекты. По карте полностью республиканская карта создана, на карте отмечены построенные объекты, строящиеся объекты и планируемые в 17-м году, которые реально по факту у нас прошли федеральным центром. И также было отмечено, особый акцент глава республики сделал, чтобы всё это было средством массовой информации опубликовано, чтобы население было проинформировано, на каком населённом пункте что мы строим. Но акцент идёт на населённый пункт, где у нас, допустим, нехватка школ, там, домов культуры, чтобы было равномерное распределение, что ни один населённый пункт Республики Ингушетии, на каком бы отдалении он находился, чтобы вот там находились социальные объекты. И чтобы по всем объектам прошли обсуждения, провели сходы с населением и обсудили значимость этих объектов, чтобы всё было прозрачно. Россе хьалхарча турпалхочун Асканаькъан Сулумбика цӀерах селинг оттаелар Липецке. 25 шу хьалха 7-гӀча феврале Хворостянка олча юрта бахача наьха моаршо лораяра духьа ший са Ӏодиллар Сулумбика. Хила тарлуш долча зуламах цу метте баха нах кӀалхарбоахаш ший вахар кходензар турпалхочо. Тахан ГӀалгӀай мехка санна, ерригача Россе йовзаш а, дика дагайоагӀаш я Асканаькъан Сулумбика цӀи. Авиаце инарал-майоро вахар йиталар керда йоаккхаш дувц Мержой Феридас. Массане боккхача лерхӀамца цӀи йоаккхаш вар из яхаш дувц Россе хьалхара турпалхо волча Асканаькъан Сулумбиках цун доттагӀаш. ЦӀихеза лётчик дагавоагӀаш а, из везаш ба Липецки областера бахархой. Ший са Ӏодилла масех 10 сага вахар кӀалхардаьккхад Асканаькъан Сулумбико. Тха съёмочни тоаба яр бахьан долаш цхьана вӀашагӀкхийттар цунца балха баьхка нах. Духхьал инструктор хинна Ӏецарцан Сулумбик. Он как сын ингушского народа был вежливый и очень уважал стариков и ветеранов. Вот это у вас в крови у всех. То, что я рассказывал. Да, да, да. Понимаете? Вот. Пример надо брать, да? Если маломальски, вот я говорил, если маломальски младший сидит, чуть старший подойдёт, этот встаёт, этот садится. Да. 1992-гӀча шера хилар унзара хатар. МиГ-29 оалача фийкемаца хинна лётчик дохк доаллаш хилар бахьан долаш хӀама бӀарга ца гуш висав. Моархашта юкъера араваьнначул тӀехьагӀа фийкема Хворостянка цӀи йолча юрта чудужаш латталга хетадаьд цо. Иштта моттиг нийсъелча аракхоссавала везаш вар лётчик. Бакъда Осканаькъан Сулумбика дика хетадаьд, ше из кхоачашдича фийкема бахархой цӀеношта ӀотӀадежа нах боабергболга. 2 минот сов ха хиннай цунга цхьа соцам бе, ший низ ма кхоачча цу моттигера гаьнавала лаьрхӀад лётчико. Юрта йисте даьгӀача цӀен 100 метр гаьна чудежад цун фийкема. ТурпалагӀа из дизза гӀулакх чакхдаккхар бахьан 1992-гӀча шера 11-гӀча апреле Россе президента амарагӀа валарца белгалйоаккхаш, Российски Федераце турпалхочун цӀи елар авиаце инарал-майор волча Осканаькъан Сулумбика. Наш земляк, наш брат, житель республики, совершил бессмертный подвиг, при этом пожертвовал своей жизнью ради жизни других людей и тем самым спас много людей от смерти неминуемой и получил звание Героя Российской, первое звание Героя Российской Федерации. Осканаькъан Сулумбик вайза ца Ӏеш, цун кхоачара доттагӀа хиннав Пигальчук Владимир. Безамца, лерхӀамца белгалвар из яхаш, гӀайгӀанца дувц цо Сулумбиках. Лакхача дарже декхараш кхоачашдеш хинна вале а, ший болх ловш цхьан нийсхо лелайора цо. Хила цецвоаккхар цун кӀаьдача оамало. В то же время он был требовательный. В то же время я его знал как профессионала, прекраснейшего профессионала, трудоголика. Уже 25 лет, как нет с нами Сулумбека. Память об этом светлом человеке, об этом офицере, о лётчике неизгладима среди ветеранов и последующих поколений. Хворостянка цӀи йолча юртара бахархоша дицдац Россе хьалхарча турпалхочо кхоачашдаь гӀулакх. Цар массаза а баркал яхаргда цу хатарах кӀалхардаьккха шоай вахар бахьан долаш. Был такой грохот, раздавался, потому что самолёт падал, и он увёл даже вот от дома, вот Козелики, там мало домов. И получилась воронка огромная. Он сам вот, ну, сам он решил жизнь свою, а людей спас. А если б вот он на Хворостянку упал бы самолёт, то тут была бы катастрофа. Был, конечно, очень сильный взрыв, аж зазвенели стёкла в посёлке. Ну, а затем здесь в короткий период времени всё же было отцеплено, отцепили военные. Ну и потом это всё по крупицам, всё потом восстановилось, и сказали, что ценой жизни, спасая людей, ещё раз повторюсь, Осканов совершил свой подвиг. Хотя для него это была работа, но такую работу готовы выполнить не все. Дезала юкъе Осканаькъан Сулумбик мишта хиннав дувц цун цӀен-нанас. Ше мел дола хӀама дезаш а, цун лерхӀам беш а вар из. 25 шу хьалха хиннача тайпара да укх квартире хӀанз дукхагӀа мел дар. ЦӀихезача цу сагах бола дагалоаттам бахьар хӀамаца. Ший даь-даьнна геттара чӀоагӀа тара ва Сулумбик виӀий воӀ вола зӀамига Ӏаьла. ХӀаьта сурташ Осканаькъан Сулумбиках дисса укх дезале эггара дезагӀа долча хӀамаех да. Ше каст хургвоацилга цо кхетадаьча санна хет царга хьежача. Когда я всегда что-то пытаюсь рассказать о нём, да, я себя ловлю на мысли, что всё настолько идеально, что на людей, наверное, такая мысль, это бывает, что вот, ну, этого не бывает. Но если я это ощущала, если я это видела, если я это знаю, значит, для меня это есть. Вот. Для меня он был идеальный человек. Авиаце инарал-майор волча Осканаькъан Сулумбикаца болх бе аьттув баьнначарех ва Могушканаькъан Мусса. Ший мехкахо командир волаш цу метте нийсваларах доккхал деш хиннад 18 шу даьннача салтичо. После того, как я зашёл, доложил дежурному, что я вот прибыл для дальнейшего несения службы, доложил им, как полагается. Они связались с начальником метеослужбы. Тогда был майор Татаринов, Дмитрий Анатольевич был, майор Татаринов. Короче, спустился ко мне майор. Я то же самое ему доложил, он меня взял с собой, поднялись мы наверх к нему в кабинет. Он взял моё личное дело, спросил: «Ты откуда?» Я говорю: «Я с Чечено-Ингушетии». На тот момент это была Чечено-Ингушетия. Взял моё личное дело и говорит: «Так твой же земляк, говорит, тут командир наш». Я как бы уже знал, что так он мне вообще как-то, у меня ещё больше гордость такая была, распирала меня гордость там. 2013-гӀча шера Москве Сийлахь Даймехка тӀема хетаяьча музее хьаделлар Россе хьалхарча турпалхо волча Осканаькъан Сулумбика хетаяь сийленг. Мы обязаны, живые сегодня, всегда помнить подвиги тех, кто совершал эти подвиги для нас, в честь нас. И ради того, чтобы мы сегодня жили. Берригача мехкара бахархоша массаза а дагалоаттаргья къаман сий долча виӀий цӀен. Цун турпал тешал долаш латт Хворостянка оалача юрта фекем чудижача метте оттаяь сийленга. ГӀалгӀай Республика мехкадаь амарах из кийчдаьр ва турпалхочун веший воӀ. Массаза а ший лакхагӀа нах оттабеш, цар лерхӀам бехаш хиннача сагах дагалоаттам болаш латтаргда из сийленг. Кхувш йоагӀача тӀехьен денала къаьга масал да лётчик Осканаькъан Сулумбек. Мержой Фарида, ТӀумнаькъан Светлана, Осканаькъан Мухьмад, «Керда хоамаш». Хьамсара мехкахой, тховсара 19 сахьати 30 минот яьлча тха телерадиокомпане гӀолла шун хьажа аьттув хургба Осканаькъан Сулумбек вайца воаца 25 шу даларца ийза лаьрхӀа кийчъяьча проектага. ДӀахо хьоахаду тхоай выпуск. Вахара-коммунальни гӀулакха йолча техника тӀахьожам беш я правительственни комисси. Наьсаре гӀолла лостам беш йолча машенашка хьожаш хилар уж укх наькъа. ХӀаьта из болх республикерча массайолча шахьарашка дӀабахьа лаьрхӀ цар. Комиссе доакъашхоша белгал ма даккхара, из тайпа тӀахьожам беш хуле дикагӀа аьттув хургба техникаца дувзаденна моллагӀа дола кхоачам боацар юстардаккха. Дувц Котнаькъан Маринас. Экспонаташ меттала коммунальни техника а оттаяь, цхьан юкъа бокъонца болча гойтама майда хилар Наьсарерча культура цӀен хьалхашка уллача доазув. Наьсарен вахара-коммунальни боахам берригача кхоачама правительственни талар ду. Цу юкъе нувхаш гул а еш, лоа дӀадоаккхаш йола техника а, трактораш а, грейдераш а, иштта кхыйола лаьрхӀа машенаш а. По городу, да, или а по Москве? По Московской, да? 2012-ча шера 22 тӀехьара яьнна техника ийца Наьсаре вахара-коммунальни боахама викалаша. Иштта кхоачам хиларах шахьара урамашка болх бе дукхагӀа аттагӀа да. 11 шу да Калой Алихано ассенизатор-водитель волаш болх бу. Цо яхачох, керда техника юкъейоалаярца къахьегам дикагӀа дӀабахьа аьттув боал. Хьалха кӀезига хала яр положени, но хӀанз кӀезига дика я тха положени, во яц положени. ДӀааьнна хӀама хьаяхь тхона, запчасть хьаяхь, дӀааьнна хьаяхь. Хьакимаш во бац. Республика правительства инициативах талар ду коммунальни техника. ЛаьрххӀача машенеи езача техникеи хьал мишта да хьажар да укх балха керттера декхар. Комиссе доакъашхоша яхачох, укх тайпарча мероприятеш кхоачам боацараш ханнахьа дӀадахар совгӀа аьттув лу вахара-коммунальни хьал а тоаде. Тахан дийнахьа вай хьожаргдар фуд, вай города Назранера, кхыйола городаш, кхы юрташ вай цӀенъеш йола техника. Тахан смотр еш да вай, хьаоттаяь наха гургйолаш, вай юрт, вай республике баха наха бӀаргагургдолаш, тахан город дале, вай кийча да, город цӀенъе. Коммунальни техника талар даь яьлча, вахара-коммунальни боахама болхлой шоай-шоай декхараш кхоачашдеш, урамаш цӀенъе дӀа-хьа баьлар. Тахан болх Даьла къахетамца хоза атта дика дӀа а бутт, техника шортта я. Болх бе безам хилча, болх хьабе эшаш мел долча хӀаман кхоачам болаш ба, ханнахьа хьалуш зарплата да, цхьан дийнахьа тӀехьадаьнна хӀама хилац, зарплата болхлошта эшаш йола болхлой болаш ба, грузчикаш а, дворникаш а, разнорабочаш а, 100 совгӀа саг ва вай городе болх беш. Укх тайпара мероприятеш республика ерригача шахьарашка дӀахьоргья аьлар комиссе викалаша. Котнаькъан Марина, ГатагӀажнаькъан Исмаил, Мержой Майрбек, «Керда хоамаш». ДӀадахача кӀира Прибалтике дӀайихьача чемпионате къамашта юкъера боксерски федераце тӀехкардаьккхад вай мехкахочо Иллинаькъан Исмаила. ХӀаьта ГӀалгӀай мехка иштта дика пайда беш йола спорт кхы а кӀоаргьяр дувцаш кхетаче дӀайихьар тахан республика правительства, иштта спорта йолча министерства викалаш. Цул совгӀа гулбеннараш кердадаьккхар ГӀалгӀайчен цӀи Исмаила санна доазол арахьа дика дӀахазийта бола спортсменаш вай къаман кӀезига боацилга. Спорт гуца дегӀадоаладеш республике дӀабахьа лаьрхӀача балхах дувц Дебарнаькъан Хади. Спортсменаш лакха толамаш дахар цӀихеза я вай республика. Коталон тӀехьа котало йоаккхаш, доккха совгӀаташ ду вай кагирхоша. Республика профессиональни боксах йолча федераце аккредитаци йир вай мехка дӀадахача шера декабрь бетта. Спорта куц дегӀадоагӀаш хилар гуш да, аьлар укх кхетаче. ВӀашагӀкхетаре баьхка ба правительства викалаши, цӀихеза боксераши. Царех цаӀ ва дукха ха йоацаш къамашта юкъерча боксерски федераце тӀехкардаьккха чемпион вола Иллинаькъан Исмаил. Итт раундах латташ дар чемпион цӀи яккхара духьа дӀадихьа хинна латар. Исмаила духьал араваьнна вар Германера спортсмен Нико Сазман. ХӀаьта латар дӀадолалушшехь цун оамал дика йизар вай мехкахочоа. ЙоагӀлагӀа раунд йодача хана Исмаила нийсъе чӀоагӀъе техача бийнах юхаметта цунца къовсалуш хинна боксер. Цудухьа дӀахо кхы ца латаш юхаваьлар из. Ер Исмаила укх спорта даькъе ийслагӀа йола котало я. Соперник вовзаш вар, видеошка хьажа, тренерца видеошка хьажа, Ӏомаваь, цун малагӀа цун коронный удар хьожаш, Ӏомаваь вар аз дика. Бой Даьла къахетамца, Даьла къахетамца дика чакхъяьлар бой. Чемпионата кийчо еш спортсменах гӀо деш хиннав Россе сийлахь тренер вола Йовлой Башир. Ах шу хьалха йолаяьр цар шоай тренировкаш. ХӀара дийнахьа са ца кходеш, ринга тӀа къахьийга зӀамигача саго. Спорта даькъ тӀа дӀахо иштта лакха толамаш даха дика бахьан да ИсмаӀала е котало, аьлар цун тренеро. ХӀара тренировках тӀех дика къахьегаш хилча аьттув баргба из говзал лакхача хьале караерзае, котало яккха. Шера долаш да, хьабеш болх ба-кх из, правильно подвести ца ду, цхьа мелочь аз пропустить даьчул тӀехьа аьттув баргба, бакъда шоана. Здесь каждая мелочь важна оалий цох. Мел долаш да хӀама, внимательно хила веза-кх массадолча долча хӀамана. Къулбаседа Кавказе, къаьстта вай республике йоккха кхоане йолаш я бокс. Из иштта хилар бакъду кагирхой шоай толамаш дахарца. 2016-ча шера кагирхошта юкъе хиннача яхьий титульни латарах чемпиона тӀехкар даьккхар Чайнаькъан Ӏийсас. Правительства председателя заместитель волча Йовлой Урусхана ма аллара, котбувлаш цӀавхаш боксерашца нийслу ба кхувш боагӀа кагирхой. ХӀанз успех хинна цӀавена, цун ханарчарна, зӀамагӀчарна бӀарга ма вайна вийра. Сона доккха хӀама хет, бакъдар аьлча, укх кӀаьнко даьчох хӀанз йоккха стимул хургья цох. ТӀехьа тӀабоагӀачарна, цу боксе заниматься дечарна, йоккха стимул хургья цунна тӀехьа аьнна. Лакха говзал йолча спорта викалашца, цӀихезача спортсменашца нийсвалар, тӀехьагӀа цар санна толамаш дахарах дола декхар да хӀара спортсмено тахан шийна хьалхашка оттадар. Зебарнаькъан Хади, Албохчанаькъан Руслан, Мержой Майрбек, «Керда хоамаш». ДӀахо реклама хургья, мехкахой, хӀаьта керда хоамий выпуск цу тӀа чакхйоал. Шоана баркал тхоца хиларах, бийса даькъала хийла шун.